semata. بل منها ما يفيض على النباتات والحيوانات والجمادات. Di antara rahmat tersebut yang meluber menimpa kepada tumbuhan, lingkungan, bahkan hewan-hewan. ولما كان مصدر الرحمة نبيكم المصطفى محمد كانت أمته خير أمة وأعظم أمة. Ketika sumber daripada rahmat makhluk yang paling agung Nabi besar Muhammad, maka jadilah umat beliau pun menjadi makhluk yang umat yang paling agung dan paling meraih banyak rahmat. وكان أصحابه خير أصحاب وأعظم أصحاب. Sehingga para sahabat-sahabat beliau menjadi sebaik-baiknya sahabat bagi seorang Nabi. وكان آله خير آل وأعظم آل. Dan dengan berkat Rasulullah, keluarga Nabi Muhammad menjadi sebaik-baiknya keluarga bagi seorang Nabi. فخصت الأمة بخصائص كثيرة كبيرة. Dan dengannya lah Allah Ta'ala mengkhususkan dan mengistimewakan umat ini dengan keistimewaan yang banyak dan agung. وقال الرحمن كنتم خير أمة أخرجت للناس. Allah Rahman yang Maha Penyayang berfirman, kalian adalah sebaik-baiknya umat yang Allah Ta'ala keluarkan di ras manusia. وهذه الخصائص تظهر أكثر في يوم المحشر. Dan keistimewaan ini mayoritasnya baru ketahuan dan kelihatan di hari mahsyar saat kita dikumpulkan di kiamat. حتى جاءنا في الحديث أن الأمم تنظر إلى هذه الأمة وهي تقدم فيقولون كأن هؤلاء كلهم أنبياء. Sehingga disebutkan di dalam sebuah athar, umat-umat yang lain ketika melihat umatnya Nabi Muhammad, mereka terkagum-kagum, ini umat seolah-olah semua anggotanya adalah bagaikan para nabi-nabi. وليس فيهم إلا نبيهم المصطفى خاتم النبيين. Padahal di umat ini nabinya cuma satu, Nabi Muhammad, nabi pilihan, pemimpin sekalian nabi dan rasul. ولكنهم يرون رآيات خلفائه. Namun mereka umat-umat tersebut yang mereka lihat memancar bagaikan cahaya nabi-nabi adalah bendera para penerus Rasulullah وورثته النائبين عنه. dan para pewaris-pewaris Nabi Muhammad yang melanjutkan perjalanan Nabi Muhammad. صلوات الله وسلامه عليه فيبتهجون بذلك ويقولون كأنهم أنبياء. Dan salawat Allah terlimpah atas mereka semuanya hingga para umat-umat yang lain berkata, bagaikan seolah-olah tiap anggota dari umatnya Nabi Muhammad mereka bagaikan para nabi-nabi semua. وكان في هذه الأمة برز الخلفاء له صلى الله عليه وسلم والنواب عنه بعجائب رحمة الله في البرية. Sehingga di dalam umat ini para pewaris-pewaris sempurnanya yang mewariskan warisan yang sempurna dari Nabi besar Muhammad SAW di tengah-tengah umat. وكان من مظاهرهم في هذه البلدان والأوطان هؤلاء الأولياء التسعة الذين برزوا في مبرز ومظهر الرحمة المحمدية. Dan di antara mereka yang menonjol di negeri yang agung yang mulia ini adalah mereka para pewaris Rasulullah yang dikenal sebagai para wali-wali songo, wali yang 9. وانتشر على أيديهم نور لا إله إلا الله محمد رسول الله. Melalui tangan para wali songo tersebut menyebar di negeri ini cahaya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. وقرب بهم كم من بعيد. Dan dengan berkat mereka betapa banyak orang yang tadinya jauh menjadi dekat. وتحول كم من شقي إلى سعيد. Berapa banyak orang yang tadinya sial berubah keadaannya menjadi orang yang beruntung berkat wali songo. ومن اتصل بهم من أهل هذه البلدان والأوطان. Dan berapa banyak orang yang terkoneksi dengan Allah melalui mereka para wali songo tersebut yang menghubungkan manusia kepada Allah. حازوا نصيبا وافيا من نور القرآن ومن أنزل عليه القرآن. Mereka meraih anugerah yang besar dari cahaya Al-Quran dan hakikat Al-Quran yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Muhammad dan sirnya kepada mereka para pewaris. ولم يزالوا يظهرون على ممر الأزمان. Dan senantiasa anugerah tersebut selalu diperbaharui oleh Allah Ta'ala, enggak putus dengan berlalunya zaman. وكان ممن أظهر الله من خلفاء هذا الحبيب ونوابه بل ومن خصوص أهل بيته وورثته من اجتمعتم في حوليته سيدنا الحبيب علي بن محمد الحبشي. Dan di antara yang Allah Ta'ala munculkan daripada mentari tersebut dari pewaris Rasul SAW dan khalifahnya Allah di muka bumi yang merupakan salah satu dari keturunannya Rasulullah adalah yang kita rayakan hauliyatnya pada malam hari ini, siang pada malam dan musim ini, Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi. فكانت رؤيته تذكر بالله ورسوله. Sungguh memandang beliau wajahnya mengingatkan tiap orang yang memandangnya kepada Allah dan Rasulullah. وكلامه يهدي إلى الله ورسوله. Ucapannya mengajak manusia kepada Allah dan Rasulnya.
وشؤونه وأحواله كلها منة من الله تعالى ببركة رسوله لأمة رسوله. Gerak-gerik beliau, keseharian beliau, keseluruhan beliau adalah anugerah dari Allah yang mengajak dan mengingatkan manusia kepada Allah dan Rasulnya. وتحقق فيه الوصف الذي وصفه هو به الإمام الحداد. Dan beliau mencapai hakikat sebuah sifat yang dulu juga dicapai hakikatnya oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad ratusan tahun sebelum beliau. غرت به عين النبي محمد. Yang mana sifat tersebut disebutkan Rasulullah sangat bergembira dengan keberadaan imam tersebut. فهو له من أحسن الأولاد. Dan imam ini adalah salah seorang cucu dan putra Nabi Muhammad yang paling dicintai oleh Nabi. فرع تسلسل عن كرام فضلهم قد شاع في الأغوار والأنجاد. Ini adalah sebuah ranting keturunan yang bersumber dari orang-orang yang mulia yang kebaikannya menyebar di penjuru dunia. فهو المبلغ عنهم وأسرارهم وعلومهم للأهل والأحفاد. Dan dialah yang menyampaikan kepada keluarga, kepada umat, kepada orang-orang yang mulia dari umat Rasulullah penyampaian yang bersumber dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. عمت مراحمه العباد فكلهم منه استمدوا أكمل استمداد. Kasih sayang beliau menyebar dan diraih oleh semua hamba. أبدت نصائحه علوما طالما ردعت عبيد الغي والإفساد. Nasihat-nasihat dan bimbingan dan ketulusan beliau sampai dan diterima, dicerna oleh masyarakat dan menolak dari mereka segala bisikan-bisikan yang membuat orang menyimpang dari jalan Allah dan Rasulnya. وكان من أنوار الرحمة الربانية المحمدية التي أشرقت في هذا المكان ما أشرق على يد ولده علوي بن علي الحبشي. Dan di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala dan cahaya yang menyebar di wilayah sini disebarkan juga oleh putra Al-Habib Ali, yakni Al-Habib Alawi bin Ali Al-Habsyi di Solo sini. بما تربى على يد أبيه. Dengan berkat didikan yang beliau raih di bawah tangan ayahnya. وترقى في العلم والذوق في أعلى مراقيه. Mencapai kedudukan dalam cita rasa, dalam keilmuan dan juga kewalian sebagaimana dicapai oleh leluhurnya. وحمل من الأمانات ما حمل. Memikul daripada amanat dan tugas itu sebagaimana kita kenal apa yang beliau pikul. وبها اتصل بكل واصل وموصل. Dan semua terkoneksi kepada beliau dari para orang-orang saleh yang wasil dan menyampaikan manusia kepada Allah. وأراد الله أن يكون هذا المكان مثواه. Dan Allah Ta'ala menginginkan tempat ini menjadi tempat tinggal dan disemayamkan beliau di sini. وتمت البذرة لهذه الجمعية في هذه الحولية. Sehingga benih yang ditanam itu menjadi sempurna dan berbunga di masa kita ini, dan kita lihat bunganya dan buahnya. وكان يستجل الكثير من أنوار الوراثة النبوية والمحمدية في ولديه الحبيبين أحمد بن علوي ومحمد أنيس الذي أقامه الله في هذا المقام. Dan ternampak dari cahaya-cahaya kewalian warisan dari Nabi Muhammad pada diri kedua putra beliau, yakni Al-Habib Anis wal Habib Ahmad ibn Alawi Al-Habsyi. كل من عرفهم منكم هل عرف غير الأدب؟ Siapapun yang mengenal mereka di antara kalian, apakah mengenal selain adab yang luhur yang memancar dari هل mereka? عرف غير العلم؟ Apakah ada yang memancar dari mereka selain semuanya ilmu? هل عرف غير الأخلاق الفاضلة؟ Apakah ada pernah keluar dari mereka selain semuanya adalah akhlak yang luhur? هل رأى غير التواضع؟ Apakah melihat selain daripada sifat tawadhu dari mereka? هل شاهد غير الخشوع وحسن الظن؟ Yang memancar dari mereka itu sifat khusyuk semuanya, وما إلى ذلك من الأوصاف الفاضلة. dan sifat husnudzan dan sifat-sifat mulia lainnya. واستمر بحمد الله تبارك وتعالى امتداد هذا الخير والنور فيكم إلى مجلسكم هذا. Dan kebaikan tersebut tidak berhenti, terus mengalir hingga sampai di masa kita ini, di majelis kita ini tetap mengalir cairannya dengan demikian deras. وتضاعف الحضور في الحول في البطون والظهور. Dan haul menjadi makin berlipat
lipat orang-orang yang hadir, baik pun secara zahir ataupun secara tak nampak. وصار جمعية على الله تجمع. Sehingga kumpulan ini menjadi kumpulan yang ngajak orang untuk memadu dan mendekat kepada Allah. وبها أنواع البلايا والآفات تدفع. Dengan berkat haul ini beragam bencana dan musibah ditolak oleh Allah. ويكون لإندونيسيا ثم للمسلمين نصيبا وافر من دفع الآفات وحصول الخيرات. Sehingga dengan berkat majelis ini menjadi solusi kebaikan bagi masyarakat Indonesia secara khusus dan juga semua muslimin di penjuru dunia meraih kebaikan dari kebaikan yang ada di haul ini. وصار يتوارد إلى مجمع الحول من الأخيار ومن العلماء ومن المناصب ومن أهل النور ومن أهل الولاية من نواحي إندونيسيا وجاءوكم أيضا من خارج إندونيسيا. Sehingga datang dan berkumpul di acara haul Solo ini berbagai orang-orang baik, orang-orang soleh, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh yang mulia yang datang dari penjuru Indonesia, bahkan dari luar negeri, dari para manasib, para munsib dan para ulama.